Ouais, gros. T'as entendu? Ouais, tu crois que c'est un voleur? Je sais pas, gros. Mais chope un truc, on va aller voir direct. Ok, vas-y. Gros? Gros, t'es prêt? Ouais, je suis chaud. Ok, vas-y, ouvre, j'arrive. Bon, à 3 en go, ok. Attends, regarde. J'ai comme l'impression qu'il va falloir employer les grands moyens. Stylé, gros. Merci. Bon, allez, go.